again. Because it doesn't apply it back to when the door's already open. Okay. So I'm gonna just have to do again. Yep, see indeed, you see the same way. Yes. Ég get hella bara nýtt. Ég meina að þú getur að taka meira kaffi. Ég kalla bara nú. Hvað ég meina pizzastöðinu hliðina? Já, ég var að pæli. Já. Það var alveg hefur ekki tíma. Þetta blátt sér þar. Já. Það var alltaf verið. It still doesn't recognize me. Hvað hefur ekki á mánudaginn? Geta ekki pæð. Haldið áfram bara eða? Það fyrir líka verðst að fara út að þetta, ef ég klarar mig hana. Byrjuð þið þrátt á því? Já. Would it be... Oh, that could be interesting. Ég vil það verið fyrst í svona. Realize that it's probably starting into the environment variables from this window. Fine. Close this and this and the explorer window. Or let's just run it from off. Það þú verður stendur upp á þessu hóttun, ekki í sem ég er með nátt. Nei, CMB window. Það er ekki veist að standa á því. Það er ekki að standa á því. Á viðnúmerum stendur ekki minna tölur. Já, skilja það maður sig hvað vilst. Aðeins. Sorry. Are you using the light? I just don't know yet. I'm coming back. I'm watching out of my... Your computer. You got R1 and... Sometimes D, and D2. D, A, D3. D, A, 4, R4. How does SJ2? SJ2 is a new one. It's Deze. Yeah, zero on resistor. Yeah.
projector. Yeah, beautiful. Yeah,